Voilà. Aqli Muḥsen xu. Yaddi. Waxxa ḍeḥceɣ, maca tsemma nfaḥ, waxxa din cwiṭ ixeyyiqen ɛad. Twala aytmaten-nneɣ ɛad nuni qa ɛad liḍrab, dinni ḥenjan mezyan u zid u zid. Maca waxxa yamenni. Lmuhim, beɛda d amezwar. Ssalamu ɛlikum. Amezwar. D azul. Xud nafent. Tusqan Spanyut. Ur iṭardi. Alla yeṣleḥ ca n tawmat wayenna. Twassawra kis rxu ɛad. Uca yenna-yi, yenna-yi waxxa tweqqat s tidet, yetsemma mas ixarriqen, yemken, walakin twariɣ s tidet. Yenna-yi twar bda teqqar-as yetsemma qa lintiṣar, lintiṣar, ur ttiqqen ca. Yenna-yi walakin xu twara nican manaya, yenna-yi nec twar ttiqqen ca, walakin umi twariɣ manaya ṣafi. Yenna-yi yeɛni lmexzen yessas-d yetsemma ṣafi. Wa ɣas min kan ɣay tsemma tidet wa. U da tḥeyyiɣ marra tirifiyin, tirifiyen ixeddmen, u xaṣṣatan ixeddmen di lkawalis, wa ǧbwin issawaren wa hadi live, niɣ issawaren ɣer mecna unec, din ikkaren tzawan, niɣ ikkaren txewwanen di Facebook, nec tḥeyyiɣ inni ixeddmen, yeɛni kkaren taɛrin, kkaren teggen les contacts akked iberlamaniyen, akked lmunaḍḍamat ḥuquqiyya, taɛrin di lxafa, qqan di tnufra, xeddmen di tnufra, war ttbinen. Maci ǧi deg imudan tsemma ɛezzun, di tban ɛezzun lqiyadat, ɛezzun zzaɛamat, tnayawya. Fehmet? Walakin waxxa yad yinni, qa yadni 11 tɛawed, qa tidet wa nṣariq, yadni 11. Lmuhim, siti, lmuhim, qa partager, labud ad tini rxu. Inna ḍaruri, ḍaruri, ma tessnem, yeɛni, bac ad nefreḥ, nefreḥ ṭabqat, annahu din aṭas n lintiṣarat, ictwani ict, yeɛni, marra manaya d lintiṣar, u manaya neggit neccin marra, s tmunt-nneɣ, d lxedmet-nneɣ, u dan itsemma xedmen di lkawalis, waxxa iteqqes-asen lḥal ma wa ntiḍa ca, lianna cu ntiḍa ismawen-nsen, lianna qa ḥifaḍen x ssirriya-nsen, normal. Wa maca waxxa yamenni ixeṣṣ labud ad s-nini ayyuz i kenniw. U ayyuz i kennint. Yeɛni, din yebdan wa ssiwir, wa ǧwit azen ɣer live, yeɛni, bac ad ssiwren, niɣ, wa ɛlikum ssalam, azul marra win d-ɣ-yadfen. U tessitim marra d-ɣ-yadfen, qa partager u teksid bu xuran, aqqat di Facebook, aqqat, nɛam a sidi, di internet. Yeɛni partager ḍaruri, idwer x unhar-a qqaren-as farḍu ɛayn. Partager idwer farḍu ɛayn, mayemmi, lianna ɣan qadiyya, ɣan qadiyya temɣar, qadiyya n Arif. Idan kenniw marra, d kennint marra, win d-ɣ-yadfen, ad ikliki deg partager ɣer les groupes, ɣer ixef-nnes, ḥuma neccin, tabrat aqu ǧbun, tafed neccin, mayemmi d-ntaf, mayemmi d-ntaf. Mara nudef d qama neɣ itsemma, qa wa tennid ca niɣ traɣanay-d tilifun, lmuhim, ra ḥad aqqim traɣanay-d ammu, qa labud itsemma ad sbeddeɣ live, lianna di yaẓen live, min ɣella. Muckila, wallah ila muckila. Muckila nicen. Siti ma ɣa qad cqay live, wa yetraɣam ca, Allah yerḥem lwalidin, wa yetraɣam ca. Wa yetraɣam ca. Idan, Allah yerḥem lwalidin, ssaɛt imɣezzawem wa yetraɣad ca, lianna ncaqay live rxu. Ɣar lmuhimma. Idan, jtan ɣan live. Sinon ad kkseɣ tilifun-nni, tik tak, tik tak, tik tak, tik tak, win aqwa da yeswu tɣay ɣadran, qa nihaiyan. Lmuhim, qa ɣaw marra qtnum, féliciter, mebruk ɛlikum kamlin. Irifiyen issawaren tamaziɣt, Irifiyen issawaren taɛrabt. Qa ǧbara d Irifiyen, qa ɣan Irifiyen issawaren taɛrabt, ixeṣṣ din wa nenkar ca, wa ntiri bu, itsemma zas ngerfaz, neɣ neg ca n ḥact. Idan da qa ɣaw mebruk xar marra x lintiṣarat lmutataliya. U lḥemdulillah, nfarḥ nhar-a anna amɣar Naṣer Zefzafi d tawmat nneɣni sbedden liḍrab x macca 6 d ssekkart, tuɣa cciɣ tuɣa ggdeɣ. Tameddit tkemmer, nec tseqsiɣ ɛezzu, itsemma lexburat, lianna lil'asaf, tuɣa ggiɣ-d live qbel, qqaɣ-asen llah yehdikum, itsemma i aytmatneɣ, lɛa'ilat, familiyat, itsemma winat n rraha'in, Nniɣ-asen zeɛma الله يهديكم. Ad aɣ-d-wcen lexbar di nhar n rarbeɛ, nihni traḥen dinni. Maca wa aɣ-d-wcin wara d ij n lexbar, للأسف, wa aɣ-d-wcin wara d ij n lexbar. Idan nhar-a itsemma nfaḥ aṭas, anna yusa-d lexbar-nni mi nni sbedden liḍrab, u smunen-ten di, mec as-qqaren, deg wafar-nni n 8 afḍayli, niɣ asennif, mec as-ɣa-nini, azyen-nni n 8. Idan mani d ij n lferḥ tameqqant, ij n untiṣar d ameqqan, waxxa amenni, itɣima ij n lḥajet nniḍen mi teɛna lintiṣar, xmi nni ɣa sbedden nniḍen ɛawed liḍrabat-nsen, ɛawed xmi nni lintiṣar, ɛawed xmi nni ɣa yaxun marra, xedni إن شاء الله, ad nfaḥ linna xmi nni ɣa d-axun marra i aytmatneɣ, ad nḥerrer, danita tiwaǧeb u d neccin Arif wa d days i tentaṣar. Bilɛeks, d ddewla, d nniḍam-nni i tentaṣar, lianna mayemmi? Ad yeffeɣ zeg ij n lmuckil, zeg ij itsemman مأزق خطير, yemken yeqɛed ɣar zdat, الله أعلم, cqaɣ lebda, qqaɣ-as ya Rebbi wa asen-tikwid ca, ya Rebbi wa asen-tikwid ca. Walakin, madam dinni itsemma ɣar daxel, di lqeṣr-nni, din iwdan, lmux-nsen days taxsact, taɣennant, u ttun taɣennant, itsemma k ij n lḥajet wa d rḥeqq. Maci d rḥeqq ca ixeṣṣ nhar-a ɣa t-id-nekkes, ad t-id-nekkes. Ɣas naweḍ, ɣas naweḍ. Wa ǧǧi bu bac nawi iḍennaḍ f iḍennaḍ, am twat-waran lwalidin-nneɣ wa ɣrin ca, ssaggaden-ten s lḥbusat, ttehjir, tinti, fehmed, di ddiwanat, qḍum, nhar wa d bu tigdi nhar-a. الحمد لله, qa أول انتصار i Arif, انتصار itsemma lḥirak wa nitati, lmubarak, huwa netta tigdi ikkes-it عباد الله, رغم di lḥiṣar-nni, din kulci, maca tafed iwdan di lqhawi ssawaren x الاعتقالات, x الاختطافات, x lḥirak, ssawaren mi temsaren d grupat, ssawaren mi temsaren di lmuɛtaqalin ɣar daxel, niɣ rraha'in ɣar daxel, u zid u zid, yeɛni, wa nitati d ij n lintiṣar d ameqqran. U netta marra mi xef itira lmexzen, huwa itira bac ad izaɛ, ad iẓẓu, ad inewwec tigdi. U manaya qa neẓra-t, ترهيب. U manaya maɣza-t, kenniw bac ad tessnem ddewla-ya lmujrima, ddewla-ya lɛiṣaba-ya iḥekmen di Murrakuc ata, xzat dinni iḥenjan, iḥarmucen d imeẓyanen di Nnaḍur. U msakin nihni ggin liḍrab. Normalement, inni ɣ ij n tebrat ar ǧi-nneɣ, للأسف, itsemma tesseru-yayi, wa zemmaɣ ad t-id-ɣareɣ, pour que ca t-ɣareɣ ad ruɣ, ca sseɣ ruɣ di live, mais imeṭṭawen truxen bra ma ẓrin ay iwdan, ad iẓan di live. Idan wa xseɣ bu t-ɣareɣ, linna ij n tebrat tessekk-it baba-s, ij uḥenjar, ij uḥarmuc n mmi-s, ɣar lḥebs di Nnaḍur, iḥenjar, iḥarmucen imeẓyanen. Yeɛni, كيف يعقل wenni aḥenjar-nni, aḥarmuc-nni tiri aqa di lmedrasa, aqa di ckwila, aqa di qa, aqa di lmusteqbal. Walakin, mani yeǧǧa, wa ǧi bu netta waha, qa xutati d ij n tebrat ar ǧi-nneɣ, tsemma tesseru-yayi, رغم ma tuɣa nfaḥ, lferḥet, في الحقيقة tameqqrant, rami ɣa nẓar sbedden liḍrab, amɣar Naṣer Zefzafi d yinni kidas, u smunen-ten ɣar ij n, mec as-qqaren, n uzyen. Idan danitati ɣawan-as ad yas lexbar nneɣni. Idan yeɛni nefreḥ, min yeɛna d lja'iza n Sakharov, anna resmiyen rxu trecceḥ amɣar Naṣer Zefzafi i lja'iza-ya. U marra lkawalis, إن شاء الله, يا رب العالمين, marra min teqqar lkawalis, yemken tenni. Lkawalis qqarent belli إن شاء الله netta i t-ɣa yawin. Idan, كيف يعقل mi ɣa nessiwer x lja'iza-ya, aṭas n iwdan cinin, awa Saɛid, ma lintiṣar dinni ɣar lja'iza-ya, ma tic lintiṣar. Bilɛeks, qa lja'iza ticcent-t yijjen tiri istehǧi-t أنه yexdem حقوقيا, wa xas isejjel أي جريمة, wa xas isejjel أي خرق للقانون ولا لحقوق الإنسان. بالعكس، ticcent-t yijjen tiri زعيم, istehǧi-t, tufart dayes جميع الشروط الإنسانية، tufart dayes جميع شروط حقوق الإنسان، tufart dayes جميع الشروط، mec as-qqaren, الإنسان الذي يريد، ixsen marra min yeǧǧan d aṣebḥan i bnadem, cemma yeǧǧa. Wa ǧi bu ɣir neccin Irifiyen waha, wa innama marra iwdan nneɣni, marra igduden, marra iwdan. Idan danitati, mayemmi t-reccḥen, arami ufin Naṣer, amɣar Naṣer Zefzafi, weffant dayes ccuruṭat-ina, marra isutar-ana, ccuruṭ-ina, ufin-ten dayes. Idan, wa d lintiṣar d ameqqran, لأنه اعتراف zi amɣar Zefzafi أنه إنسان حر، إنسان شريف، إنسان نزيه، wa yeggi أي مخالفة، wa iɛeddi x ḥedd, wa yeggi جرائم, u yetɣay-d zeg umezwar yeqqar السلمية ثم السلمية, u qbel ma t-ṭṭfen, آخر وصية-nnes, yejji-t-id di lvidyu-nni ma teẓrim-t, d aquḍaḍ, tuɣa di ṭumubil, trakkaren ɣar umcan-nni ma yestɣa, s jjihet, muhim, كذا كذا. Danitati yejji-d ij n lwaṣiyya taquḍaḍt, dayes, nɛam a sidi, wa tiwi 30 secondes, ma 35 secondes, min yeqqa, yejja-d waṣiyya, السلمية ثم السلمية ثم السلمية. U mara tɛeqlem-nni rami sugg xas lmexzen di taddart-nnes di ass n ljemɛa-nni abarcan, rami nni xtaṭfen d amezwar أول معتقل anhar-nni, يتم الاختطاف anhar-nni, mec as-qqaren, ass-nni n ljemɛa, tuɣa اختطاف n lbaṭal ssindid Muḥemmed Jellul. Awarn-as, qa teẓrim itsemma ig lxiṭab-nni, ssenni, inna-sen رفعت الشكل, qa amɣar Naṣer Zefzafi inna-yi-d di tilifun, ixeṣṣ ad nerfeɛ ccekl. Wa tuɣa awel ixtiṭaf. D ayen tami xas uggen qbel itsemma xas awarn tẓaǧǧit, awarn lmakida-nni, taɛ itsemma lmakida, itsemma lɛiṣaba, ya lmakida la insaniya. Da, ad yari x sṭeḥ taddart, armi xas ɣas uggen, u tuɣa sewjden dinni ibeɛɛac wa ɣarsen bu ɛerruḍ n lbulis. Ɣarsen iqurab daxel Xezdisa, tuɣa sewjden dinni llajurat, sewjden dinni kulci ɣ tudrin di qibalt-nnes, awarn-as itsemma i Zefzafi, yina lbulis-nni tuɣa xeṭṭen anhar-nni bac a itsemma Zefzafi labud ad t-stafezzen, wa ǧǧen maca anhar-nni ad t-xtaṭfen, wa ǧǧen anhar-nni ad t-ɛtaqlen. Tuɣa sewjden-as ad t-ɛtaqlen, ad t-xtaṭfen, ass n 28 di may, mayemmi ass n 28 di may, dayes isteslem رئيس جمهورية، فخامة رئيس جمهورية الريف محمد عبد الكريم الخطابي رضي الله عنه وأرضاه. Idan danitati jjint aṭas n iwdan iqqar-ac qa ḥeqqa yeffeɣ, wa t-ẓrin ca, qa ẓrin-t lbulis, xzan dayes maca wa t-ẓrin ca. Belɛeks, tuɣa ẓrin-t, jjint armi yeffeɣ. Jjint armi yeffeɣ, jjint, tebɛen-t, ḍfaren-t, mani yeǧǧa, mani ɣa yiri, ma is ɣa yekk. Mayemmi tuɣa ɣarsen lɣarḍ-nsen, ṭṭfen ass n 28. Liɛtiqal-nni yuṣadif, meɛna 28, dayes isteslem, nniɣ-awem, فخامة الرئيس جمهورية الريف, itsemma isɣayen, maca qa din ayyawen-nnes qa ɛad bedden x iḍarn-nsen. Nniɣ-awem, ssilmiya, tumma ssilmiya, qa teẓrim-nni tuɣa di sṭeḥ, iwdan, kda, kda, cuf, tsuggad lmexzen, kda, kda, netta iqqar-asen ssilmiya, a aytma, ssilmiya, Allah yehdikum, awem-jjeɣ ijj n amana, ijj n amana g yirawen-nwem, qa din ijj n lḥaja qqaren-as ssilmiya, qa rxu-nec, axmi yessen illi ṣafi, yessen illi xtaṭfen. Inna-awem haqqan, inna-aneɣ haqqawem, ha ssilmiya. Idan danitati mi xef ssawareɣ marra, ssawareɣ mayemmi itrecceḥ umɣar-nneɣ Naṣer Zefzafi, walḥemdulillah, ḥas trecceḥ-nt resmiyan i jaizat Sakharov. Wa in ca Allah, jamiɛ lkawalis qqaren-t belli netta ɣa yawi in ca Allah, u nessitim netta ɣa yawi, lianna ɣa yiri d ijj n intiṣar ɛaḍim, ra netta ɣa lintiṣarat lmutataliya, linhizam n lmexzen, lianna mayemmi neccin ɛla ḥeqq, aydud arifi aqq-aɣ x lḥeqq, idan Ṛebbi lɛalamin, mara aqqac x lḥeqq, ac inṣar labud zzayes. Reɣm tamara, reɣm cwat abrid d azira, maca labud lintiṣar. Labud lintiṣar. Walakin ijj n lḥaja, ṣṣumud, ɣa neṣber, ad neqqim, waxxa din iwdan txewwanen, waxxa din iwdan tnawya, lḥemdulillah din iwdan, ɣa kisen nessiwer, mara yewqeɛ ca n sammu, ttran, wallah lɛaḍim tsemma ttrun, ɣa qqaren la dik tsemma tesruḍ-aneɣ, lḥemdulillah, ttran, baẓin iten lḥemdulillah, lxaṭa, اعتدى, wa d mayu, yeɛni, din iwdan, ixeṣṣ illa wa ɣa ixeyyaḍen, tsemma iwdan, wa ma tewqeɛ ca n ṣṣdeɛ, ixeṣṣ wa yedxel ḥuma tafid wa tɣimi ca imenɣan-nni. Idan da xu, da tsemma, dinni ɣac, dinni lintiṣar huwa jaizat Sakharov, illa ɛni lintiṣarat nneɣni min ɛnant nhar-a, anna stajben-asen i lmaṭalib-nsen lɛadila di leḥbes i ṣṣanadid, i rraha'in-nneɣ, u sbedden iḍrabat. U nessitim qa din aṭas, din lfeḥṣi, din iḥenǧaren, din ḍaɛu, din iḥamucen, aceqqen, nihni ɣer kini ǧǧin ijjen, aqqa sbedden liḍrab. Walakin wa ssineɣ mani ca lla, maca din aṭas n iwdan nneɣni, aqqa-ten di Fas, di Garsif, wala mani ǧǧin leḥbusat nneɣni, marra qa ɛad din liḍrabat nneɣni. Idan nessitim in ca Allah ad sbedden ad yina liḍrabat. Wa netta tizgin d tiqabel, idan netta tiya, bla, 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 u smes di tadf. Walakin, in ca Allah, ak ḥat marra. Ayya. Berber. Xuya, berber d ɣiri. Xellek brekt. Ɣay tecwic yak. La qa twari ɣay twari kwa zi. Qabren-ay-d, qabren-ay-d. Wa ɣas min ɣa xedmen. Qabren-ay-d nec. Wa ssineɣ mayemmi tqabaren ɣa nec g ussan tecwicat. Wallah ma ssneɣ. Wallah lɛaḍim. Lmuhim, kenni, lmuhim, ara yeqḍeɛ qaduni netta qa smiǧa, lmuhim, ssiwḍeɣ-t-id, lḥemdulillah, qa ɣa marra, qa marra. Idan, wa tettuɣ ca, wa tettuɣ ca tteqrir nhar-a, tteqrir iǧǧa muhim aṭas n wizara lxarijiya n Hulanda, d ijj n ticti, d ijj useqqir, zeg iseqqiren-nni ɛawed imeqqranen, itsemma i lmexzen aɛeffan aɛunṣuri. Tteqrir-nni tuɣa muhim aṭas, lianna lhujum-nni tuɣa d-igga lwazir lxarijiya, Rxu mliḥ, yac. Wazir lxarijiya n Lmeɣrib. Iǧa wazir lxarijiya ɣarsen dinni, ssawal ɛad. Ma iǧa wazir lxarijiya ɣarsen. Idan danitati igg-d ij n tteqrir mufaṣṣal, ɛaḍim, itsemma i lmexzen, s ladilla, iqqar-as haqq ca lxuruqat, ha min teggid, ha min teggid, ha min teggid, ha min teggid. Idan danitati yukk-t-id di zéro, yukk-t-id di zéro. Arni xas, ra min d-ssedɛan ssafir l'amiriki di simana qa twattu, xas ssiwreɣ ca, ssafir l'amiriki di Arbat, ra min xas ad as-ssarsen ddosi, lmilef, nɛam a sidi, naqcen ddosi n lqaḍiya n Arif, lḥirak n Arif, d rraha'in iǧǧan ɣar daxel lḥebs. Tina marra tiyita, icten war icten, intiṣarat icten war icten. Idan lqaḍiya, xmi neqqar lqaḍiya n Arif nhar-a temɣar, qa temɣar nican ḥeqqan. Idan wa ɣas mani ɣa yarwel lmexzen-a. Wa ɣas mani ɣa yarwel lmexzen-a. Imma ad yestajeb i lḥuquq lkamila, wa ad yarxu i jamiɛ rraha'in bidun istitna, d ameẓyan, d ameqqran. Li'anna netta qa nniɣ-awem iɛezzu ad izaɛ tterhib ḥetta di ḥenjar meẓyan, Ḥmed Tafet, yewca wecca, war teffɣen. Belɛeks, belɛeks, xu yarni-aneɣ itsemma ij n lquwwa. Yeɛni taryast ktar zi mana ktar, ktar zi mana ktar. Idan danitati qqareɣ-awem haqqa tiyita ict war icten. Tteqrir itsemma wizara lxarijiya n Hulanda. Ha tterciḥ amɣar Naṣer Zefzafi, ja'iza Sakharov. Qa ḥeqqa wa tettuɣ ca din jaiza nneɣni di Ispanya. Iwḍar isem-nnes idar-it-id, xsen ca n yijjen t-id-issars dihan. Idan dinni ij n jaiza nneɣni ɛawed di Ispanya, u ɣa trecḥen ra netta ɛawed amɣar Naṣer Zefzafi. Idan ma ixs ad yini manaya marra? Ixs ad yini belli qa Naṣer Zefzafi d ij n qa'id, d ij n zaɛim bari', u ixessa wenni ad yiri di barra. Wenni ixessa ad yiri di barra. Wa ǧi bu netta waha, marra win di lḥebs, kulci ggin-asen, lfeqen-asen ttuham. Qa dinni Ḥasan Barba wa tettuɣ ca, Ḥasan Barba meskin qa tkarfen xas, din di lḥebs Fas, di Ras Lma. U thuccan xas dinni kluccan, icemkaren, mujrimin, wa ntettu ca ɛawed Ismaɛil Lɣebzuri, kif kif d wenni ɛawed tkarfen xas, pauvre, thuccan xas dinni, itsemma lmujrimin, wa ntettu itsemma aṭas aṭas. Idan da neqqar-as i lmexzen, wa ɣak mani ɣa tarwred, wa ɣak mani ɣa tarwred, ɣak ij n ubrid, ɣak ij n ubrid tixḍat. Danitati ad aɣ-taxud i rraha'in-nneɣ, ad testajbed i lḥuquq n Arif. Di simana, in ca Allah, ad bdiɣ ad ggeɣ live, in ca Allah, mara xsent tawmat-nneɣ i twayeǧǧan di llijan, twayeǧǧan di llijan n Arif, ad xzareɣ lejna, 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 lejna. Ad nexzar mi twaseṭṭan lmileffat, lmaṭalib-nsen, ad nexzar mi twaḥeqqen zzaysen. Ad nexzar min itwaḥeqqen zzaysen. Menṭaqa, menṭaqa. Matalan, Nnaḍur ɣas lmilef n ṭṭlab-ines, ad nexzar ad nessars ca n yijjen ad yessiwer zi llejna n Nnaḍur, ad as-nini min itwaḥeqqen di ɛamayen rxu, zgami yebda lḥirak. Ad Ḥusima kif kif, Imezran kif kif, Miḍar kif kif, Ayt Tuzin kif kif. Mani ma ɣad nawi kur llejna, ad nestedɛa, ad nesnewju ijjen zi llijan-a-tina, akis nessiwer, ad nexzar min itwaḥeqqen di manaya. Yeɛni ɣa nexzar, ad nesbedd lmexzen-a x tidet-nnes. Ic iqqar ḥeqqa, qa nestajeb kda, kda, kda. Netta wa yestajeb walu, belɛeks, aqa ɛad din lḥiṣar lɛeskari. Ɛad din lḥiṣar lɛeskari i dinni. Idan mec awem-nniɣ, lintiṣar, wani lintiṣar, wa lmexzen wa ɣas mani ɣa iḍar. Wa ɣas mani ɣa iḍar. Ṣafi. Ksin cwa waman a sidi lmexzen, ɣak ij n lḥajet, li'anna lmexzen qa nhar-a pud ad iwḍ ad iwcef wicca, walakin neccin neqqar ya Ṛebbi wa itewqiɛ ura d ij n lḥajet taɛeffant, wa nexs bu ca idammen ad wḍan, wa nexs bu ca n rmukt, nexs ij n lḥajet. Ad nɛic fi salam d awmaten, walakin lḥeqq-nneɣ ad t-id-neksi, ad t-id-nekkes min zimma. Ṣafi. Intaṣarna zeg umezwar, li'anna lintiṣar, umi teqqar, qqar lintiṣar mi yebda lixtiṭafat, yeɛni anna lmexzen liɛtiraf-nnes belli netta yenhazem. Li'anna wa ɣas minzi ɣa yestajeb, minzi ɣa iwajeh wa ɣas ca. Idan lḥell lwaḥid i ɣas huwa lqemɛ, lixtiṭafat. Necc ixef-inu. Necc ixef-inu, mara ɣari lkabus, kenniw 100 yid-wen, tewtem-d tsemma tusim-d ɣari ɣar taddart xafi thejmem. Tfehmem neɣ lla? Ucaɣ kenniw, ucaɣ kenniw. Necc ɣari lkabus-nni ɣari taxemct di taddart, kenniw ɣa walu zi ifassen waha. Idan necc ɣa uneggaru, mara ksiɣ di tsemma, kdiɣ taxemct-nni niɣ lkabus-nni, kenniw mara tarwrem. Li'anna necc d aceffar. D aceffar. Wa min istemsar lmexzen. Lmexzen d aceffar, d mafya lɛiṣaba, yuca, yugi ad yestajeb. Yugi ad yarra g rwal ɛibad Allah. D manaya. Haqq min dinni. Haqq min dinni, d manaya. Yalla. Ca n yijj ixs ad ig ca n kalima ɣas ca n iḍafat muhimmin, ad t-ssidfeɣ, ssni ad sbeddeɣ live. Mara d ca n yijj ixs ad yessiwer ɣas ca n iḍafa muhimma, tuɣ-tent necc, ad t-id-ssidfeɣ, ad yessiwer, ssni ad nesbedd live-a, in ca Allah. Yalla, deɣya maca, wa tɛeṭṭaret. Ana ɛni 5 minutes yemken, aw yuḍ 10:05. Maca zeggiɣ necci lweqt teṭṭew. Wellah ila teṭṭa. Din ca n ijjen, ca n icten, yallah. Ca n ijjen, ca n icten, din awar-nsen. Wa tettut ca ḥeqqa SOS, lmu'assasa-nni lwaḥida i ɣaneɣ. Qa tenni bra kenniw, bra neccin, 5 euro, 10 euro, 20 euro, min umi tzemmar, min umi tzemmar. Qa zzays itɛawan rwacunat itsemman muxtaṭafin, lɛa'ilat n rraha'in iǧǧan di rḥebs. Idan tissitmeɣ zemmar tawmat ad sahmen, ad stamrren, ad siɣin, ar d ɣa ḥerren, ncallah, marra tawmat-nneɣ, xedmen ɣa lmu'assasa ad texdem ca n lḥajet nneɣni, mara di ca n lḥajet nneɣni. Yallah, din ca n ijj ad issiwer. Lḥemdulillah, marra rexburat nhar-a iṣebḥen sfarraḥen, wellah lɛaḍim illa marra ccacin tidet, itsemma sfarraḥen-ayi, itsemma rexburat-a. U nniɣ-as billah ar tefreḥ ḥetta, ima ad t-jjeɣ ɣari weḥdi, walakin nhar-a ad ggeɣ live, ad ssiwreɣ ak aytma, imi zi aṭas n iwdan ssneɣ, aytmatneɣ, tiyemmatin-nneɣ, lwalidin-nneɣ, idan iwdan wa ɣrin, wa ssen bu, wa s-qqaren ad arin, wa ad ɣaren, idan trajan msakin live. Wellah lɛaḍim trajan live, bac ad ẓaren live, ad sren, u s tmaziɣt, u teɛjib-asen lḥal, sran-aneɣ, u lḥemdulillah, d wa d rrbeḥ ɣaneɣ s tmaziɣt-a, ktar u ktar. Idan, mara da ca n ijjen ixs ad issiwer, niɣ ca n ijjen texs ad tegg ca n iḍafa, ad tessiwer tani ca n wawar, tux, nec, merḥba, mara wa dinni ca, ad tafed xenni, ad nesbedd, wi s-qqaren, live-a. U qa siɣit, qa kenniw, wellah lɛaḍim, ay aytma, ay yessma, qa qqaneɣ mliḥ, qa kenniw g ijj n ubrid, billah lɛaḍim, Rebbi lɛalamin, qa kenniw, qa nniɣ-ac, qa mara tenhezz Rebbi lɛalamin, qa lḥeqq, wellah ma c-ixeyyeb, wellah ma d aɣ-ixeyyeb. Qa ɛawed tettu ca: ولا يغير الله ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. Yeɛni neccin s ixef-nneɣ mara wa nbedder ca, wa izemmar Rebbi lɛalamin itsemma ad ɣ-iɛawen. Tidet wa sxariq ca. Qa di ca marka ɣaneɣ di Arif itsemma, Allah yesṭaleḥ mɛak itsemma, iɣza ɣayenni Sidi Rebbi wahan, ɛemmas aɣ-d-yefk ca n lxir. Wellah lɛaḍim. Rḥes deg wur, ican deg nnhar, farq ccɣel, itsemma wa tsedḥin, wa tmedḥin. Yallah, wa da ḥedd ad issiwer yak. Mara wa da ḥedd, qa ɣawem arrij n twarat nneɣni, ncallah. Ayyuz i kenniw, ayyuz i kennint. Mebruk xaneɣ marra, araqt xaneɣ marra x lintiṣarat lɛaḍima, u nessitim qa nniɣ-awem lintiṣar-a wa ǧi bu ad yiri i neccin waha i Arif, wa innama bra yessen ca lmexzen, qa d-iwca xmi ɣa yenṭaṣar Arif, xmi ɣa yenṭaṣar lḥuquq-nni t-id-yejbed, ura netta zin yeɛtaref, yeɛni ḥetta nniḍam-nni netta yarbeḥ, yarbeḥ listiqrar, yarbeḥ itsemma, wi s-qqaren, rrutab duwaliyen, ḥuquq, la حقوق الإنسان، ولا di التنمية، ولا di أي حاجة. Amma nhar-a, lḥirak-a wanitati yarra babah itsemma lmexzen-a, yarra ddula ɣa deffa, لا اقتصاديا ولا سياسيا ولا أمنيا ولا di kulci. Idan, mant lmenfiɛa, mant tsemma rrbeḥ i ɣas, ɣar lmexzen ad yejj lweḍɛ-a wanitati yammu. Qa di lmazaq, idan ma yemxec ɣa, qa ixs ad yarzu x lḥel. Ijj zi ṭṭarf, ijj zi ṭṭarf mi tsemma mara yennuɣ, yarzu ɣa lḥel. Idan كيف يعقل؟ Aqqa di ijjen Suleyman Faris. Yuba Suleyman Faris. Zid axay, zid axay. Wak bu kamira. Wak bu kamira. Wak bu kamira. Yuba Tmasit. Wak bu kamira. Wak bu kamira a tawmat. Ajaj. Wa la kamira. Ca n ijjen nneɣni ɛawed, Sliman, ad ɣẓar Sliman ɛawed. Sliman Brin, haqqat. Zid. La, mara iɣder ca n wawar, qa billah lɛaḍim xas aɛzu ma. Mara iɣder ca n wawar, xas aɛzu mani ma yeǧǧa. Ama, yalla, qa ggiɣ-ac-d Sliman. Sliman, ggiɣ-ac-d invite. Ssitimeɣ ad tegged accept. Idan wa ṣafi, wa sbeddeɣ. Dinna, wnita. Yalla, aytma, yessma, kenniw jjaɣ timsiwin. Ad qadawem timsiwin, tensim di lxir.